Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile potrzeba, byś bronił jakiejś racji? Żebyś bez zastanowienia zaatakował każdego, kto ośmieli się mieć inny pogląd niż twój. Wiadomo, że istnieją grupy zatracone w swoich poglądach, nie będące w stanie dopuścić do siebie możliwości pomyłki. Jednak sami nigdy nie myślimy, że możemy do takiej należeć. Dziś chciałbym powiedzieć, że każdy z nas popełnia poważny błąd. Każdy z nas jest oblężoną twierdzą. Każdy z nas jest płaskoziemcem. Błędów w naszym myśleniu jest wiele. Tak wiele, że czasem można się zastanowić, czy w ogóle możemy mówić, że jesteśmy gatunkiem rozumnym. Wszyscy o tym wiemy w jakimś stopniu, jednak rzadko zastanawiamy się, czy sami pod nie nie podlegamy. W internecie jeszcze łatwiej o tym zapomnieć. Ciężko powiedzieć o wszystkich błędach, więc dzisiaj skupię się na jednym konkretnym aspekcie. Często staram się dyskutować w internecie, przez co mogę mówić, że uprawiam sporty ekstremalne. Ostatnio natknąłem się na takiego mema o teoriach spiskowych. Mem wyśmiewał komentarze, na jakie można się natknąć na różnych portalach. Niestety wiem z własnego doświadczenia, że mogą być prawdziwe. Pod obrazkiem wywiązała się dyskusja i przez przypadek chyba zrozumiałem schemat, który włada wieloma dyskusjami, nie tylko w internecie. Ale o tym opowie osoba bardzo mi bliska, która ma trochę większe kompetencje, by mówić o tym temacie. Wiara w naszym myśleniu jest wszechobecna. I nie mówię tutaj o jakiejś wyższej wierze, o Bogu, czy też o zasadach moralnych, za którymi podążamy. Mówię tutaj o wierze w rzeczy najzwyklejsze, błahe. Tak błahe, że wydawałyby się nieistotne. Weźmy prosty przykład. Grawitacja na Ziemi zależy od dwóch czynników. Od wysokości nad poziomem morza oraz od długości geograficznej. Wysokość nad poziomem morza związana jest z odległością od środka masy. Wraz z oddalaniem się od źródła siły, jej oddziaływanie słabnie. Długość geograficzna zaś związana jest z obracaniem się Ziemi. Kiedy wyobrazimy sobie kulę, która się obraca, łatwo możemy sobie uświadomić, że im bliżej punktów obrotu, tym prędkość jest mniejsza. A im dalej, tym prędkość jest większa. Dokładnie tak jak na karuzeli. W samym środku poruszamy się wolno, a im dalej, tym szybciej. Stąd też wniosek, że na biegunie mamy mniejszą siłę niż na równiku. Osobiście usłyszałam o tym nawet w szkole. Jest tylko mały problem. To nie jest prawda. Ziemia ma kształt geoidy, która ma charakterystyczną cechę. Potencjał grawitacyjny na całej powierzchni na wysokości wody jest ten sam. Teraz mówię to spokojnie, więc jest o wiele większa szansa, że w to uwierzysz, tak po prostu, jeśli wcześniej myślałeś, że jest inaczej. Załóżmy jednak, że myślisz, że to zależy od pozycji geograficznej. Co by było, gdyby ktoś w komentarzu na Facebooku lub jakiejś stronie z memami po prostu poinformował, że się mylisz, napisał jak jest i na końcu jeszcze dodał kropkę nienawiści z pozdrawiam z ironicznym uśmieszkiem. Czy wtedy byś uwierzył? Może, są takie szanse. Jednak o wiele mniejsze. Raczej w takiej sytuacji porzucamy dyskusję i przechodzimy do walki. W większości dyskusji, jakich byłem świadkiem, prawda, czy w ogóle temat nie miały znaczenia. To, co miało prawdziwe znaczenie, to podkreślanie inteligencji wypowiadającej się osoby, pokonanie przeciwnika, zwycięstwo. Kolejne zdania zaczynają się powtarzać. Rozmówcy jakby coraz mniej się słyszeli, a nawet dochodzi do ataków personalnych. W psychologii istnieje jedno zjawisko, które może wytłumaczyć taki fenomen. Syndrom oblężonej twierdzy. Moment, w którym jesteśmy przekonani, że jesteśmy atakowani i musimy się bronić. Często możemy zaobserwować takie zjawisko po obu stronach, co może powodować powstanie komór echa. Ale o tym kiedy indziej. Teraz jest dla nas istotne, że kiedy czujemy się zaatakowani, możemy zacząć się bronić, nie myśląc nawet o tym, że może to my jesteśmy w błędzie. Poziomów błędów jest wiele i wbrew tytułowi nie uważam, że każdy z nas ma w sobie wiarę tak szkodliwą jak płaskoziemcy, którzy stali się kultem. Jednak są w nas jakieś przekonania, choćby drobne, które są nieprawdziwe. Dojść do tego może efekt utopionych kosztów, zwłaszcza po dłuższych dyskusjach, kiedy poświęciliśmy na obronę jakiejś racji długie godziny. Ciężko nam nagle zmienić zdanie, przyznać, że tysiące słów, jakie wypowiedzieliśmy lub napisaliśmy, że cały nasz trud były niepotrzebne, że się zwyczajnie pomyliliśmy.
W książce Chiny w 10 słowach, rewelacyjnej swoją drogą, autor Yuan przysłowie Lu Xun opisał swój spór z kolegą w dzieciństwie. Temat był dziecinny, chłopcy spierali się, kiedy słońce jest najbliżej. Argumenty były różne, jednak spór nie ustawał przez wiele miesięcy, aż autor postanowił użyć argumentu najsilniejszego, autorytetu znakomitego pisarza, wieszcza narodu, właśnie Lu Xuna, jako wygrywającej kartę. Oczywiście wspomniany pisarz nigdy nie mówił o tym zagadnieniu, jednak chłopiec posunął się do kłamstwa, by wygrać przedłużającą się walkę. To dobrze ilustruje, że im więcej włożymy wysiłku w daną walkę, tym więcej jesteśmy w stanie zrobić, by ją wygrać. Niczym wisienka na torcie dochodzą jeszcze dwa zjawiska. Efekt potwierdzenia i efekt wspierania decyzji. Efekt potwierdzenia to zjawisko niejednorodne i złożone. Można jednak wyodrębnić z niego pewien ogólny kierunek. Mianowicie taką tendencję, że nadmiernie wierzą w swoją ulubioną hipotezę. Przez to łatwiej zbieramy argumenty za nią, a ciężej znaleźć cokolwiek przeciwko. Wśród psychologów poznawczych i społecznych dużym zainteresowaniem cieszy się koncepcja, zgodnie z którą ludzie mają tendencję do trzymania się swoich ulubionych hipotez z nieuzasadnioną wręcz wytrwałością i pewnością siebie. Tendencja ta została określona jako wytrwałość przekonań, utrzymanie hipotez i tendencyjność potwierdzania. Ten drugi efekt wspierania decyzji, sprawia z kolei, że podjęte decyzje często postrzegamy jako najlepsze i znajdujemy coraz więcej dowodów na poparcie. Jest to spory problem w nauce i w połączeniu z utopionymi kosztami może sprawić, że ciężko nam zmienić zdanie, czy o zgrozo przyznać się do pomyłki. Chciałbym w typowym dla siebie stylu przywołać tutaj jedną grę indie, małą produkcję na ledwie kilkanaście minut, której nazwa nie jest teraz istotna. Zaczynamy jako osoba, która podejrzewa, że może być ofiarą spisku. Jako gracz podejmujemy decyzję, czy w to uwierzyć, czy raczej odrzucić. Kiedy chcemy wierzyć w teorię, możemy przeprowadzić na sobie operację, szukać we własnym ciele chipów i radarów, które udowodnią, że mamy rację. Pod koniec słyszymy nawet informację, że jesteśmy uśpionym agentem, który właśnie został uaktywniony. Kiedy wybierzemy ścieżkę niewiary, dowiemy się, że tak naprawdę nie ma spisku, tylko zbiegi okoliczności i możemy być spokojni. Jaka jest prawda? To jest tak naprawdę nieistotne. Są tylko rzeczy, w które chcemy wierzyć. Przy drodze spiskowej znajdowane obiekty w naszym ciele mogą mieć normalne wyjaśnienie, ale mogą być też uznane za część spisku. Przy drodze zwątpienia w każdym momencie możemy być podejrzliwi. Jednak zawsze pozostanie to, w co wierzymy. Prawda nie ma znaczenia, ba, ona nie istnieje. I tak jest często. Nie ma prawdy, najprawdopodobniejszej odpowiedzi. To wszystko nie ma znaczenia. Pozostaje tylko wiara, nasza oraz ludzi, którzy nas otaczają. Przez to jest tak wiele niepotrzebnych słów, dyskusji, w których nic się nie zmienia poza stanem psychicznym osób uczestniczących, który znacząco się pogarsza. Przytoczę też pracę pod tytułem Zrozumienie teorii spiskowych autorstwa Karen M. Douglas oraz innych. W dość pełnej pracy zostały wymienione m.in. przyczyny powstawania i wzmacniania teorii spiskowych. Jednym z ważnych czynników okazała się komunikacja. Antyszczepionkowcy mieli bardziej otwartą komunikację, interaktywne strony wraz z otwartymi forami dyskusyjnymi, podczas gdy zwolennicy szczepionek podawali jedynie informacje, argumenty i autorytety jako niepodważalne i niepodlegające dyskusji. Ludzie wolą czuć się wysłuchani, móc powiedzieć coś, wyrazić opinię. To sprawia, że antyszczepionkowcy mogą wydawać się bardziej atrakcyjni, bez względu na to, czy mają rację, czy też nie. Wydaje się, że chętniej rozmawiają, a to przyciąga ludzi. Skoro każdy z nas popełnia tego typu błędy, to co możemy zrobić? Cóż, odpowiedź jest prosta, przynajmniej na papierze. Posłużę się tym, co sam kiedyś usłyszałem. Kiedy nie jesteś w stanie sobie wyobrazić argumentu, który mógłby cię przekonać o twojej pomyłce, wtedy to wiara, a nie prawda jest podstawą twojego przekonania. To możemy zastosować w każdym momencie, w każdej dyskusji, pomyśleć, czy druga strona w ogóle ma jakiekolwiek szanse nas przekonać. Jeśli nie, to możemy zastanowić się, czy się mylimy, czy nasza wiara jest uzasadniona, ale może też po prostu odpuścić.
Nie wszystko uda nam się zrozumieć w życiu. Czasem możemy zadowolić się ogólnym zaakceptowaniem, że coś działa, choć dobrze też rozumieć, że popełniamy tego typu błąd. Odpuszczenie w takiej sytuacji może pomóc nerwom zarówno naszym, jak i tych ludzi, z którymi się sprzeczamy. Jednak jest jeszcze jedna rzecz. Komunikacja. Otwarta komunikacja i przystępność to coś, co może nam pomóc w przekonaniu innych do naszych idei. Jeśli ktoś poczuje się zaatakowany, bo wytknęliśmy mu brutalnie błąd, może się jeszcze bardziej okopać przy swoim stwierdzeniu, przez co otrzymamy efekt odwrotny. Podobno najważniejsze jest to, żeby nie mówić ludziom, że się mylą. Możemy za to spróbować zadawać im pytania, niczym Sokrates, by spróbować doprowadzić ich do pewnych myśli, ale otwarte stwierdzenie błędu zostanie zwykle odebrane jako atak. Nigdy nie będzie też złotego środka. Zawsze możemy i będziemy popełniać błędy, nawet jeśli będziemy się ze wszystkich sił przed nimi bronić. Nie każdą osobę też da się przekonać. Czasem jest to po prostu niemożliwe. Pozostaje nam wierzyć, że prawda w końcu zwycięży, a kłamstwo przegra. Dzięki za oglądanie. Miłego dnia. Hej!